E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi wa ujor ka wi ka kynthai cha ki pulit hei yatoh wa ring film u nongkreh ko ya ka deiwa pynemkam da ka spy camera. Ha wa kamtæ kammon pyrtuit u ni u nongkreh ko, wei heiwon yoh u booh ya kani ka camera. Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe. Wei ngat ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Ha i wi ne i jia wa sniawma iwa da jia ha ka jylla Gurugram, hei wa da em ka wi ka kynthai da pynbat ko ya u nongkreh namo u chakri ko, wa em kti u wow ring film ya ka deiwa pynemkam da ka spy camera, dep tæ blackmail u ka da ini i jooh i video hei dor 2 lak tyngka. Katkam wa da ujor da kani ka kynthai cha ki pulit, da ong ko wa da hire ne e kreh ko ya uni u bru u wa da tip pyrtuit kam u Shubham Kumar, lyngba ka placement agency ha kini ki khajiak sngi wa da dep. Kani ka kynthai da pynbat ko wa katwa uni u chakri ko leh da sah u pyn ha i yung yong ka, wei kamtæ heipor wa pynkhuid u ya i kamra yong ka, da booh ne mure u ya ka wi ka camera ha kamra thiah ko, dep tæ chna u ya ki video yong ka heipor wa luid sula ne kylliang sula ko, wa ki wi ki wi de ki privacy wa leh ko ha kamra thiah yong ka. Hei yatoh wa ini iwa jia, kani ka kynthai da tip ko wa booh camera uni u chakri ko ha thaw thiah yong ka, du hadien wa pynkhuid ko ya i kamra thiah ko da ka, ha utu u tayaw wa da dep, wei kamtæ mar ya chem ko ya kani ka camera, da beh kreh syndon ko ya uni u chakri ko, tangwa ym em u lai ko cha ki pulit, katwa teiñ ko ya leh u iyi re iyi pyrchah ya ka. Tangwa kani ka kynthai dei wym yoh sa da hap pyntip noh ko cha ki pulit, hadien wa blackmail u ya ka deiwa maham upload ne booh ya kini ki video yong ka ha ki rynsan social media, lada ym e ko ya u 2 lak tyngka. Kamwa man kattæ da register ya ka case pyrchah ya uni u chakri ko, wei neiliang ki pulit da ong kiwa daw kem pynsmat ki ya uni u wa em kti ha ini i kam. Tæ ka jingsneiñ wa yoh i na ini i jia, wa hap man i kiwa husiar wei ymtoh u chah thala wow psiah ki bru, lada kiwa kreh ne ki paralok cha kamra thiah, neibhah kamni wot, ym ye i u chaniah ya uwon uwon ne kawon kawon. Kamtæ yow lait ne iwon iwon i jia hadien habud, hap man i kiwa husiar khamtam ki kynthai khynnah.